Ma che era una di... questa tizia qua ha uno di capelli rossi che si poteva usare come personaggio Ecco perchè stava la X, sono molli Ma giù dove è che è tenente eh? Oh ma cazzo, un uomo è qua Ha scenduto pure Piero Guarda la molla è tua Ah sto è buono Dov'azionare niente Aspetta... Grassone scende Dov'è che ti ha perso? Ah sono qua in terreno, ora non si asciughe la carta No comunque la news, io la stabilcio buona, dai stai buona tutto sommato Che cazzo vuoi? Eh, tu, qua, sopra Io schercio pure Oh comunque lo stemma di Devur qua sembra la tenda è proprio... Oh giù come accade Eccola lì, guarda come è diventato Ma perchè? Eh, era un elettroshock Si muove? Ficchi resta, ha muerto mannaghi, ma che si ti face? Ma che cazzo? Assegna normale Tu non assegna normale più Ma... Beh... E' ripigliato A porso, mi c'è cazzo l'ho fatto? Eh infatti In se che c'è no c'è stata di cia prima Ce la vedi i fusibili? No No Abbiamo tutti i topolini Qui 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 Prendo io Qua sta in un cazzone qua, vingliatelo Prendo io Dai che buongelo mio Sai che sta ria... Questa sta ria? Guarda vai lui Perchè ride Non ci allontaniamo perchè sta ria... Oggi te li vengono, sta ria Ragazzini, sta arrivando Eh lo sappiamo Eh guarda è quale Beh... Muzzica vuole Muzzica fa cose strane Eccola Vedo se funziona la ciotola qua Non funziona Non funziona, sapete? Non funziona con i top Ah per i sorci Eh si Oddio Ma fa il culo Ma fa il culo È brutto? Ma io non la posso un po' di bocca Ragazzi Quello di solito Gioiamo i scherzi in merda Quindi preparate A posto E vi salteranno i timpali Beh non ha chiedi molto Beh è il maggiore del caso Chiedi che proprio con l'uomo è bello Sparato Noo Vagno che ho perso dopo Sta mal dracca C'era anche la macchina L'ho presa di un'altra volta L'ho preso beh Ok Figliamo Che fisica E' possibile Andiamo dai Vagno e Andiamo giù Vagno a kit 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 Che cazzo hanno? Eh ma fr%$%$%$$%$%$$%$$%$%$%$$%$%$%$%$$ Ma io potevo bruciato, Topi? Sì? Brucia, brucia, brucia Brucia, brucia Ho perso! Ho perso! Ma come ne hai perso? È scappato! Guarda, vedo un medikit Sapete dove ho un medikit C'è successo? E' arrivato a muovicchiappa No, dai C'è credo Eccolo il topo sulle scadella Però senza cascetta Senza cascetta Cascetta di Riosta Il cazzo è rubiatto Quella richiamo, la trappola per i gol Sì, l'avevo intuito Vagamente che la cascetta era quella Ha preso qualcuno? No, questo non posso venire in fatto Questo coso Sta arrivando comunque, raga, tranquillo Oddio Azionate Azionate le ferre Le luci Lui, lui È da scapparsi Eccomi Eccomi C'è un disastro Ho bloccato l'ho bloccato l'ho bloccato l'ho bloccato l'ho bloccato l'ho bloccato l'ho bloccato Ma c'è riuscito? Eh non lo posso dire No no sto venendo a venendo Dove siete? Ma faccio Ho sentito la cosa Una volta, una volta, non mi spregate Ma, ma aiuto No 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 Sto proprio in mezzo Tutto pancato Ti avvicapiti ma non te li capiti È vero Facciamo un po' Questo è Prendilo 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 Eh di no ragazzi ho fatto l'amore Mi dite No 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 Ma un po' di mordo non lo spaventare La staccata Le noci di concolo maiale Ma Io qua sta sento ridere nell'oscurità Gentilmente sbrigatevi Che mi staccavo sotto Io ho trovato a preso un altro top Non posso prenderlo Eh Magno Che cazzo C'è azionato la fascia Sì Grazie Ho messo l'altro top Non posso Non posso Eccomi eccomi sto arrivando E comunque il top Io ce l'ho fatto mai in mano Non posso morire Perché c'ho il top In mano Eh sbrigati Vai Arrea Arrea Mi manca nascondere Vai veloce Metti l'altro Sbrigati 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 Ok adesso prepariamoci Cominciamo Adagiare la base Arriva Ragazzi Ragazzi L'ho bloccata L'ho bloccata Però l'ho bloccata Che era un metro da meno Ci dovevo scappare lo stesso Ragazzi Impostibile Già Ragazzi Curiamo Luigi Cerchiamo Un kit medico Per curarlo Perché L'ho già fatto Bene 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 Ma non venissima Ragazzi Allora Ma va a cagare la pizza Sizzui ti sa seguito Dai ecco Cosa sapia io No prende il piano Sizzui Ho preso pure il piano Cosa sapia io Sizzui Malonde Da pure il sforzo Vieni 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 E qui Adostate un medico Eh Lo sto cercando Infatti Ma qua non si vede un cazzo Vagno Ah aspetta Eccone uno Aspetta che da cena Ne devo da pal drac Eh Possiamo farli cazzare No no Ok no Hai si è cazzata sola Mi svega Mi svega Poi che se mi sforza Non so Ma trovate Incazzare Troppo Prendeamente Incazzato Mamma Vagno Ancora più difficile Però Questo qua Vagno Ho un fusibile Vado Pure io Pure io Ho ancora messo tu Beh bene Storce l'ho messo Ragazzi Oddio Oddio Voglio Metti in altro Ragà ragà E' stitolo Ragà No Vabbè Tutti Si Manca Non Poi Io Io sto qui Ragazzi Vicino al medikit Uno di noi Morirà Per forza Sì Sì Non basta Che riuscivo Infatti Basta Che riuscivo Arriva Porca miseria Aiuto Aspetta E' andato a destra E' sceso giù E' sceso giù E' sceso giù E' ero tosta l'u Medikit Aaaaaa Cosa è Ma meccia Qua c'era un altro Prendo Ho usato Qua stava E' sapatone Qui sopra Oltre al mini Che succede Ci sono fusibili Ci sono fusibili Combe E' vicino a me Non venire E' cazzato Io ho il medikit Dove sto io Sì sì Arriva Arriva Sto andando giù Porca putta Mi sa che Mi stai picchiato Che cosa manca Mi sa che è qua Dove sta il kit? Oh cazzo E' un cane che si morde la coda Su cazzo di topo Do stai? E' un cane che si morde la coda Su cazzo di topo Do stai? Eh Bene Iscrizione I'accusazione Sta cazzo Di torch Un altro Condicapato Muoglia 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 Dove Dove si funziona La torch No O bisogna cercare il topo ragazzi io ho controllato giù si sta da me sta da me non venire da me ma facci naruto da fare ma quello che stava nella stanza che ho chiuso nella stanza l'avete preso qui e qui e qui arriva su riparata bene ma passato no no era chiuso il cerchio l'avevo fatto sì sì è uno smartphone come pazzo se avessimo avuto il topo subito si levato a casa lui ok e ridere che cazzo c'è video che cazzo c'è ridi no era una mia fama se cazzo c'è un gioco ciao